lawm. Ces peb yuav kawm txhua zaj kws pib dlua lub xyoo tshab. Tab sis ntawm peb yuav kawm zaj hnub no, kuv coj peb thov Vajtswv ib zaj ntxiv, peb kev koom sab. Vajtswv yog ua koj tsaug, koj coj txoj hauv kev ib lub vij dlau lug. Koj foom koj hmoov rau peb txhua tus tseem muaj txuj sa lub ntuj nyob. Hnub no peb cov nam tsev txiv tsev tub ntxhais hluas me nyuam yaus tau rov qab tuaj lub tuam tsev no tuaj pe hawm koj. Peb ua koj tsaug koj pub peb muaj lub tuam tsev lug pe hawm koj. Koj foom koj hmoov rau peb txhua tus kws yuav kawm koj txoj hlub no. Koj yuav qheb peb lub sab lub ntsws, sab nruj plig, sab nqaj tawv, kom peb yuav khaws tau ncu tau koj txoj lug. Vajtswv ntuj, koj yuav tshuav tshem tej yeeb ncuab ntxwj nyoog, tej kev nyuaj sab ntxhuv plawv, tej teeb meem, tej kev mob kev nkeeg kom tawm dlhau lub sij hawm no mus. Lub sij hawm peb mloog koj txoj lug, thov koj yuav ntxuav yog lub qhov ncauj lug ntawm Tswv Yexus cov ntshaav kws dlawb huv, kom yog lub qhov ncauj yuav qha koj txoj lug meej hab tseeb rua pawg ntseeg. Txhad los muab txoj hau kev peb yuav kawm koj txoj lug fij rua koj. Peb ua koj tsaug txhua yam no lug ntawm Yexus Khetos lub npe zoo kawg nkaus. Amees. Lub peb caug qaab lub peb tag los peb kawm txug dlaab tsi? Lub peb caug qaab los? Peb kawm txug xib Pov Lauj lub neej. Xib Pov Lauj lub neej ntawm phau ntawv Tes Num tshooj 9 nqe 1 rua nqe 18, lub peb tag los peb kawm. Peb pum tau has tas ua ntej kws xib Pov Lauj tsi tau lug ntsib Tswv Yexus, nwg lub neej tsi tau hloov, nwg tsim txom cov ntseeg, nwg tua cov ntseeg, nwg ua phem rua cov ntseeg, nwg tsi pub cov ntseeg qha Tswv Yexus zaaj rua lwm tug, hab nwg nteg cov ntseeg mus tsim txom, mus rau txim nrog lub nroog Yeluxalees. Tab sis thaum kws xib Pov Lauj lug ntsib Tswv Yexus lawm, nwg lub neej hloov dlua tshab, nwg pib dlua tshab. Lug ntawm qhov kws nwg hlub cov ntseeg, nwg qha Tswv Yexus zaaj rua tuab neeg nplaj teb, hab nwg hlub Tswv Yexus, nwg zoo sab hlo tiv kev txom nyem ua dlej num rua Tswv Yexus. Peb pum tib yam no qha rau peb paub has tas xib Pov Lauj lub neej hloov pib dlua tshab lawm. Hnub no peb yuav kawm txug Vaajtswv txoj lug ntawm phau ntawv Daniel lossis Daniel tshooj 3 nqe 1 rua nqe 30. Kuv yuav tsi nyeem ntxiv lawm tab sis mas kuv coj peb saib kuas peb pum lug no. Daniel peb tug phooj ywg thaum puab lug ntsib Tswv Yexus lawm, puab pib dlua lub neej tshab, lossis thaum puab lug ntseeg Tswv Yexus lawm puab pib dlua lub neej tshab. Yam ib, nqe 1 rua nqe 12, puab tsi pe tug mlom lossis puab tsi pe dlaab pe mlom lawm. Yam ob, nyob ntawm nqe 13 rua nqe 21, puab tsi ntshai tua li lawm. Yam peb, nyob ntawm nqe 26 rua nqe 30, puab tsi ua rua Vaajtswv poob ntsej muag. Peb kawm txug peb lub ntsab lug nuav qha rau peb pum txug Daniel peb tug phooj ywg kws puab lug ntsib Tswv Yexus, puab lug ntseeg Tswv Yexus lawm, puab lub neej hloov hab puab pib dlua tshab lawm. Peb saib peb yuav pum li nuav, nyob ntawm nqe 1 lub ntsab lug ib peb pum tau has tas tug yawm vaj ntxwv kws muaj lub npe has tas Nenpukhanexaj. Tug yawm vaj ntxwv no nwg nchuav tau ib tug mlom kub sab 60 tshim hab dlaav 6 tshim. Ces peb ua saib tug mlom kub no yeej luj heev tsis miv li. Thaum nwg nchuav tau lawm, nwg muab txawb rua ntawm lub taj Ntulas nyob ntawm nqe 1 lub ntsab lug ob, nwg muab txawb rua ntawd. Tsis tas xwb, nwg saam fwm ntawm nqe 2 rua nqe 7 tas thaum cov nom tswv, cov tswv xeev, cov paab tug tswv xeev, cov ceev nyaj txag, cov txav txim, cov tub ceev xwm hab taag nrho nwg cov tub khai tuaj nyob ua ke, yuav tsum pe hawm tug mlom kub nuav. Hab yog peb muab saib lawm, peb yuav pum nyob ntawm nqe 5 has tas ua ntej qhov kws puab yuav pe tug mlom nuav, thaum kws muaj ib tug neeg nwg tshuab caaj tshuab xyu ntsov mas tsuas dlawg mam li nyo hau txhum caug peb tug mlom kub nuav. Txhais tau has tas cov lug nuav Vaj Ntxwv yeej seem fwm zoo zoo lawm tas nub nua lossis thaum txhua tug nov tej suab tsaj suab xyu ntsov lawm, txhua tug tuab neeg yuav tsum txhu caug peb tug mlom kub nuav. Peb muab saib peb yuav pum ntawm nqe 6 mas nws has nyaav heev le. Nqe 6 nws has tas, yog leej twg tsi pe tug mlom, tug kws tsi pe tug mlom yuav raug nteg coj pov rua lub cub tawg kws muaj cov nplaim tawg cig ntswj pes yog. Nws yog txuj kev rau txim rua tug tuab neeg kws tsi kaam pe tug mlom kub ntawd. Txhais tau has tas txuj kev rau txim hov yog muab pov rua lub qhov cub tawg kws cig luj heev, pov rua ces kawg kub nyab taag xwb. Qhov nuav yog ib qho qha rau peb pum tau has tas Vaj Ntxwv cov lug seem fwm hov yeej txaus ntshai heev le na. Nyob ntawm nqe 7 mus rua nqe 11 nws has tas, txhua tug tuab neeg yeej pe tug mlom ntawd thaum puab nov tej suab tsaj suab xyu ntsov. Txhua tug yeej pe hawm taag nrho le, tab sis tsuas yog tshuav Daniel peb tug phooj ywg kws Sadlaj, Mesaj hab Anpednkaus. Tshuav Daniel peb tug phooj ywg puab tsi kaam pe. Peb muab saib ntawm nqe 12, muaj tuab neeg tuaj mus taug xaiv qha rua Vaj Ntxwv. Cov Yudais kws koj tau tsaa lug saib num nyob lub xeev Npanpiloos nuav, puab tsi kaam pe tug mlom kws koj puab rhe cab. Muaj tuab neeg mus qha rua Vaj Ntxwv paub has tas peb tug nyuag tuab neeg Yudais koj muab tsaa lug saib huv lub xeev Npanpiloos nuav puab tsi kaam pe koj tug mlom na. Nug has tas vim le caag puab txhaj tsi kaam pe tug mlom ntawd. Ntseeg has tas puab yeej paub Vaj Ntxwv Tooj lawm phau Ntawv Nkauj tshooj 115 nqe 4 rua nqe 7. Puab yeej paub zoo Vaj Ntxwv Tooj lug nqe nuav has le caag. Vaj Ntxwv Tooj lug nqe nuav qha rua Daniel peb tug phooj ywg pum has tas cov mlom ntawd yog tuab neeg txhais teg nchuav xwb. Nyob ntawm nqe 4, Ntawv Nkauj tshooj 115 nqe 4 rua nqe 7. Nyob ntawm nqe 5 has tas tej mlom ntawd muaj qhov ncauj has tsi tau lug. Nyob ntawm Ntawv Nkauj tshooj 115 nqe 5 lub ntsab los has tas tej mlom ntawd muaj qhov muag tsi pum kev. Hab nqe 6 lub ntsab los ib has tas tej mlom ntawd muaj qhov ntsej tsi hnov lug. Nqe 6 lub ntsab los ob has tas tej mlom ntawd muaj qhov ntswg tsi hnov ntxhab. Nqe 7 lub ntsab los ib has tas muaj teg tab sis tsi txawj kov dlaab tsi. Nqe 7 lub ntsab los ob has tas muaj ko taw tab sis tsi txawj moog kev. Nqe 7 lub ntsab los peb has tas tej mlom ntawd yeej ua tsi tau suab nrov huv qaag tuaj le. Ntseeg tau has tas Daniel peb tug phooj ywg puab yeej paub Vaj Ntxwv Tooj lug nqe nuav zoo heev le. Puab txhaj le tsi kaam pe tug mlom kws tug yawg Vaj Ntxwv Nenpukhanexaj ntawd nchuav. Tsi taag ntawd xwb, yog peb saib peb yuav pum ntawm nqe 6 hab nqe 11 cov lug seem fwm hov kws Vaj Ntxwv has tas yog leej twg tsi pe na muab pov rua qhov cub kom kub nyab tuag xwb. Cov lug seem fwm nuav yog cov lug kws nwg muaj kuab hab yeej txaus ntshai heev le. Kawg cov tuab neeg kws puab tsi ntseeg Vaajtswv hov txhua tug yeej pe taag nrho tuab si le lawm. Tsuas yog tshuav Daniel peb tug phooj ywg puab tsi kaam pe lawm xwb. Nuav yog qhov kws qha rua koj rua kuv rua peb, kom peb tig moog saib peb lub neej. Ua ntej kws peb tsi tau lug ntseeg Vaajtswv, txawm peb yuav teev tam dlaab Ntxwg Nyoog, peb yuav pe yaam dlaab tsi los xij peem, tab sis nub nua peb tuaj lug ntseeg Vaajtswv lawm, peb puas tseem tig rov qaab moog pe cov dlaab kws peb teev tam? Lossis peb puas tseem muaj tej dlaab tsi kws peb tseem naj nub pe yaam ntawd ua rua peb tso tsi tau pov tseg? Lossis peb twb muab tso pov tseg taag peb tsi pe ntxiv le lawm? Peb tig moog tshawb saib peb lub neej peb tug kheej, peb txhaj le paub nyag paub nyag tug kheej. Tej yog koj xav has tas yaam kuv ua hov twb tsis yog dlaab twb tsis yog mlom, es kuv pe nim txhum kuv ua nim txhum hab los, tej yog koj xav li ntawd. Tab sis yaam kws yus ua, yaam kws yus kov, yog koj tso tsis tau pov tseg, koj tsis muab koj lub sij hawm rua Vaajtswv, lossis koj kov tsis yeej yaam ntawd, txhais tau tas koj tab tom pe yaam hov ua koj tug Vaajtswv lawm. Ces peb tig mus tshawb saib peb lub neej peb tus kheej, nyag txhaj le paub nyag tas yus tseem tab tom pe ib yaam dlaab tsi kws yus kov tsis yeej tawm tsis tau, lossis yus twb tsis pe txhua yaam kws yog yaam kws tsis zoo los yus twb kov yeej lawm. Lub hli nuav peb yuav pib dlua peb lub neej tshab ntsug rua Vaajtswv, rua lub xyoo tshab tom ntej nuav ntxiv. Es thov Vaajtswv paab koj paab kuv, kuas peb paub tshawb saib peb tus kheej, peb paub hloov dlua tshab nub nua mus tom ntej. Tsis tas xwb, peb yuav pum tau has tas nyob ntawm nqai 13 rua nqai 21, thaum ntag niaj peb tug phooj ywg puab lug ntseeg Vaajtswv lawm, puab tsis ntshai kev tuag le. Puab tsis ntshai kev tuag. Txawm Vaajntxwv yuav sam fwm has tas nyob ntawm nqai 6 nqai 11 has tas leej twg tsis pe muab pov rua lub qhov cub kuas tuag moog, tab sis puab tsis ntshai kev tuag. Puab tsis ntshai kev tuag vim rau qhov puab ntseeg has tas tug Vaajtswv kws puab pe hab tug Vaajtswv kws puab fwm, tug hov tug kws muaj fwj chim tshaj tug nyuag mlom ntawd lawm. Peb mus saib ntawm nqai 13, peb yuav pum tau has tas Vaajntxwv Nenpukhanexaj nov has tas ntag niaj peb tug phooj ywg tsis kaam pe tug mlom kws nwg nchuav, ua rua nwg chim heev le. Hab nwg tso tuab neeg moog nteg puab peb tug hov tuaj cuag nwg. Nwg chim heev le rau qhov puab tsis ua le kws nwg has, puab tsis pe tug mlom kub kws nwg nchuav, hab muab puab nteg tuaj. Nyob ntawm nqai 14 peb pum tau has tas Vaajntxwv nug puab has tas, mej tsis fwm hab tsis kaam pe tug mlom kws kuv puab nuav puas yog? Mej xav has tas yog puab tsis fwm Vaajtswv hab puab tsis ntshai Vaajtswv, es thaum puab mus nyob ntawm Vaajntxwv lub xub ntiag ib yaam le kws kuv saib mej, mej saib kuv nuav, puab puas ntshai? Yog yus tsis paub fwm Vaajtswv hab tsis paub ntshai Vaajtswv ces nwg has ib lus yus tsuas ua le hov xwb rau qhov nwg yog Vaajntxwv. Tab sis puab fwm Vaajtswv, puab yeej tsis ntshai tuag. Thaum nwg nug puab has tas, puas yog mej tsis kaam pe tug mlom kws kuv nchuav nuav puas yog? Nqai 15, Vaajntxwv rov qaab sam fwm ntxiv has tas, puas yog mej tsis kaam pe tag tag? Has rua mej ib zag ntxiv na, puas yog mej tsis kaam pe tag tag? Txij nub nua tod na, mej ncu ntsoov has tas ib plag xwb na, thaum mej nov dleev cov suab tsaj suab xyu nrov, mej ca le txhu caug ndlua pe tug mlom ntawd na. Yog has tas mej tsis pe ces mej yuav pum kuv muab mej pov rua kuv lub qhov cub na. Ces peb muab saib peb yuav pum le nuav. Tus yawm Vaajntxwv tseem has ntxiv has tas, mej xav has tas tseem muaj lwm tug Vaajtswv kws lug paab mej hab no los? Nyob ntawm nqai 15, Vaajntxwv tseem has ntxiv rua Daniel peb tug phooj ywg has tas, mej cov yawg ko mej xav has tas tseem muaj lwm tug Vaajtswv nyob qhov twg lug paab tau mej? Nwg tab tom challenge Vaajtswv has tas tsis muaj Vaajtswv ntxiv lawm, tsuas tug mlom hov txhaj yog Vaajtswv xwb. Hab Vaajntxwv tab tom challenge Daniel peb tug phooj ywg has tas, mej cov yawg ko na, tsis muaj Vaajtswv nyob qhov twg le na, kuv yog tug Vaajntxwv kuv luj tshaj xwb na, tug mlom kuv puab tau hov mej ca le pe mus txog taag xwb na. Nuav yog ib yaam kws qha rua peb pum has tas, txawm yog Vaajntxwv los nwg tsis fwm Vaajtswv. Tsis yog peb tsis fwm nwg, tab sis mas peb tsis noog cov lug kws nwg qha, peb tsis noog yaam kws nwg ua tsis yog. Tug Vaajntxwv yeej tsim nyog peb fwm nwg, tab yaam kws nwg qha tsis yog, peb tsis ua le nwg has. Ib yaam kws peb cov ua nam ua txiv, peb cov ua nam ua txiv yog tas peb cov me nyuam peb qha kom mus ua tub sab, nwg yeej tsis ua le peb has rau qhov peb qha yuam kev lawm. Tab sis peb qha yaam kws yog lawm, nwg yeej noog peb has rau qhov peb ua nam ua txiv lawm. Nws tab tom qha kom peb pum tau tas qhov kws dab niaj peb tej phooj ywg hov puab tsi kam noog vaj ntxwv tej lug sam fwm kws tas yuav tsum pe tug mlom kub ntawd, rua qhov puab paub tau tas vaj ntxwv tub has tsi yog lawm. Nyob ntawm nqai 16, 17, 18, peb yuav pum tau has tas Sadlaj, Mesaj hab Anpednakauj puab teb vaj ntxwv has tas, Vaj ntxwv, tsi yog peb tsi xaav kom peb ua yeej koj, tab sis yog has tas tug Vaajtswv kws peb fwm pum zoo paab peb, nwg yuav paab kom peb dlim ntawm cov nplaim tawg hab ntawm koj txhais tes. Nqai 18, nwg has ntxiv, puab has ntxiv has tas, txawm yog Vaajtswv tsi paab peb los peb yeej tsi fwm hab tsi pe tug mlom kws koj teeb tseg ntawd. Ntawm nqai 16, 17, 18 nuav yog ib nqai kws peb saib lawm nwg muaj cov lug kws faus ca rua huv. Cov lug faus ca li cas? Daniel peb tug phooj ywg hov nwg tab tom thov Vaajtswv tas, Vaajtswv, lossis nwg teb Vaajtswv tas, txawm yog tug Vaajtswv kws peb pe nuav, peb teev tam nuav, peb fwm nuav, peb tsi kaam pe tug mlom kws koj pub tseg ca. Yog has tas tug Vaajtswv kws peb ntseeg tsi paab peb, es peb yuav raug koj muab coj moog hlawv, pov rau qhov peb kub nyab tuag los peb yeej txaus sab hlo lawm. Peb tsi ntshai tuag na, peb txaus sab hlo, peb yeej tsi pe tug mlom koj nchuav lawm. Nuav cov lug kws Daniel peb tug phooj ywg has tseg ca rua tug vaj ntxwv Nenpukhanexaj ntawd. Hab ib lug kws nwg has rua peb pum faus tseg ca, puab yeej has tas txawm yog Vaajtswv tsi paab puab, Vaajtswv ca puab tuag lug ntawm Vaajtswv lub npe los puab txaus sab hlo. Nwg yeej qhov kws qha rua peb pum tau has tas txuj kev thov Vaajtswv muaj qee yaam Vaajtswv yeej ca kom peb ntsib qhov ntawd, muaj qee yaam Vaajtswv paab kom peb dlhau qhov ntawd. Vim li cas? Vim Daniel peb tug phooj ywg twb tsi has tas Vaajtswv, koj ca le paab kom peb dlim ntawm lub qhov cub nuav, nwg tsi has li ntawd. Tab sis nwg has tas txawm yog tug Vaajtswv kws peb ntseeg hov tsi paab peb los peb yeej tsi pe tug mlom kws koj nchuav ntawd le, peb txaus sab tuag ntawm Vaajtswv lub npe. Vim li cas? Vim puab yeej paub Vaajtswv txuj lawm phau ntawv Mathais tshooj 10 nqai 28 nwg has tas, mej tsi txhob ntshai tug kws tua tau mej lub cev, tab sis tua tsi tau mej tug ntsuj plig. Mej yuav tsum ntshai Vaajtswv tug kws muab tau mej lub cev hab mej tug ntsuj plig pov rua tom ntuj tawg. Puab ntshai Vaajtswv has tas Vaajtswv tug kws yuav tsau txim tau rua puab sab nqaj tawv hab sab ntsuj plig. Yog nub nua puab pe tug mlom kws vaj ntxwv puab tseg ca ntawd, puab yuav dlim ntawm sab nqaj tawv tsi raug pov rua lub qhov cub, tab sis puab yuav poob tom ntuj tawg rua qhov puab tsi pe hawm Vaajtswv, puab tsi fwm Vaajtswv lawm. Qhov txhaj le qha rua peb pum tau has tas puab txaus sab hlo muab puab neej fij rua Vaajtswv, txawm puab yuav tuag sab nqaj tawv los sab ntsuj plig nwg yeej tsi tuag li. Tsi taag ntawd xwb, peb yuav pum nyob ntawm nqai 19 hab nqai 21, lossis 19, 20, 21 nwg has tas, thaum vaj ntxwv Nenpukhanexaj nov Daniel peb tug phooj ywg teb nwg taag lawm, nwg haj yam chim tshaj qhov qub ntxiv. Qhov kws nwg chim nwg ua tawm tuaj, nwg ua ntsej muag dlub ncab rua puab lawm. Rua qhov puab yeej has khov kho tas peb tsi kaam pe tug mlom kws koj nchuav. Txawm peb yuav tuag, koj muab peb pov rua qhov cub los peb txaus sab hlo. Thaum nwg nov puab has khov kho li ntawd lawm, tus vaj ntxwv nuav chim ua ntsej muag dlub ncab rua puab. Hab txhaj le has los yog tub khais tas, mej ca le moog tom lub qhov cub kws peb tub npaaj tseg ca tod, hab rauv taws kuas hlub tshaj qhov qub xyaa npaug ntxiv na. Rua qhov peb nyuag nuav tawv ncauj dhau lawm, muab pov rua kuas nwg kub nyab kom tag na. Nwg muaj txhua cov lug kws vaj ntxwv chim hab nwg npau tawg npaum li ntawd. Ntawm nqai 20, vaj ntxwv has kom cov tub rog muaj zuj heev muab puab khi coj pov tom lub cub tawg. Tsi yog khi xwb, nqai 21, Muab yawg Ris Tsho luj rau puab hnav kuas pov qab ces txais kag cov nplaim tawg xwb. Lub pob ntoo mom tuab si le. Pov kag ces kub kag ris tsho, kub kag kaus mom kuas npaum tus lab hlawv caws xwb, es yaj ua tshauv tag xwb. Peb pum has tas thaum kws puab peb tug nuav raug cov tub khai kws muaj zug muab ris tsho puab hnav tag muab puab khi ntawm nqai 22, cov tub rog kws coj ntawm nej peb tug phooj ywg moog pov rau lub qhov cub tawg tuag tag vim cov nplaim tawg kws cig hauv qhov cub tuaj kub puab. Txhais tau tas lub qhov cub hov puab rau tawg hlub xyaa npaug ntxiv lawm. Es cov tub khai hov muab puab pav tau hab coj moog pov lub qhov cub rau hov, lub qhov coj pov rau ces cov nplaim tawg tshawb tuaj ua rau puab tuag tag si lawm. Vim li cas rau cov nplaim tawg hlub tshaj qhov qub xyaa npaug ntxiv lawm, txhaj le tshawb tuaj cov tuab neeg kws cov tub khai hov txhaj le tuag tag. Qhov no qhov qha rau peb pum has tas yog Vaajtswv tsi paab puab thaum pov rau ces puab haj yam tuag yooj yim tshaj le kws cov nyob sau npoo, lub npoo aav sau no, sau lub qhov sau no. Peb pum le nuav, nqai 23, thaum Sadlak, Mesak hab Anpednakauj puab peb leeg poob rau lub qhov cub kws tseem cig hlub hlub ntawd. Nqai 24, tam sim ntawd twb yog vaj ntxwv Nenpukhanexaj nuav nwg poob sab nthaav na. Vim li cas? Muab puab pov kag rau huv, tab sis nwg saib na ua cas tsis yog puab peb leeg xwb, muaj plaub leeg nyob huv lawm. Hab, tuab puab khi tag lawm cas puab tsis nyob twg, puab sawv ntsug tag lawm, puab moog kiav cov nplaim tawg na. Vaj ntxwv poob sab nthaav. Ntawm nqai 24 lub ntsab lus ob nws txhaj nug yog tub mab tub qhia tas, puas yog peb muab peb leeg pov rau huv mas? Nqai 25, nws has tas ua caag muaj plaub leeg nyob huv lawm? Peb pov peb leeg xwb cas muaj plaub leeg lawm? Hab ib tug kws thib plaub ntawd zoo li ib tug tim tswv. Peb saib tej qhov xwm txheej nuav yog lug ntawm Vaajtswv xwb. Vim li cas? Cov paa tawg kws ntshawb cov tub rog, ntshawb cov tub khai xwb puab twb tuag tag lawm. Ua caag pov puab peb tug hov rau huv, ua caag puab ho tsis kub nyab? Peb yuav pum li no. Vaj ntxwv has tas, ua caag sawv tawg tsis kub puab le? Vim muaj tug tim tswv nrug nraim puab. Hab, cov suav tawg kws cig hov, Vaajtswv tug kws tsim xwb. Tsis tas ntawd xwb, peb yuav pum tau tas tug tim tswv nrug nraim puab lawm, cov suav tawg kws Vaajtswv tsim hov txhaj tsis ua teeb meem rau puab. Peb pum ib nqai ntxiv ntawm phau ntawv Roman tshooj 8 nqai 31, nqai hov yog has meej has tas yog Vaajtswv tuaj peb tog lawm, tsis muaj yam dlaab tsi kws yuav kov yeej peb ib zag. Tig moog saib peb lub neej, txij hnub kws peb lug ntseeg Vaajtswv, peb puas kaam tuag rua Tswv Yexus lub npe? Txij hnub kws peb lug ntseeg Vaajtswv lawm, peb puas kaam tuag rua Tswv Yexus lub npe? Ib yam li kws Daniel peb tug phooj ywg nuav, puab txaus sab los tuag rua Tswv Yexus lub npe, puab tsis ntshai tuag le. Kuv ntseeg tau has tas yeej muaj qee yam kws koj ntsib thaum koj lug ntseeg Vaajtswv, nws yeej tshaj le koj tus kheej ib yam nkaus hab. Tab sis tej yog tsis yog kev tuag le kws nuav, tab sis nws yuav yog ib qho kws koj cov kwv tij muab koj txav kwv tij. Koj ntseeg Vaajtswv peb tsis nij koj lawm, peb tsis yuav koj lawm. Lossis koj ntseeg Vaajtswv peb tsis suav koj ua ntxhais ua vauv lawm, peb tsis suav koj ua tub nyab lawm. Yuav muaj tej yam hov coj lug ua teeb meem rau peb tus kheej, peb puas kaam txawv tim sab caum Tswv Yexus qab nrug Tswv Yexus moog? Daniel peb tug phooj ywg puab txav txim sab, muab puab neej fij rau Vaajtswv na, nrug Vaajtswv moog, txawm tuag los tuag Tswv Yexus lub npe na. Peb yuav pum le nuav, thaum puab txav txim sab muab puab neej fij pub rau Vaajtswv, es puab tsawg pov rau lub qhov cub ntawd puab tsi kub nyab le lawm. Peb pum tau has tas puab ua rua Vaajtswv tsi poob ntsej muag. Puab ua rua Vaajtswv tsi poob ntsej muag. Peb saib ntawm nqai 26 lub ncauj lawm peb pum tau has tas Vaajntxwv Nepukanexas qhuas Vaajtswv kawg. Nwg qhuas Vaajtswv, nwg has tas, meb cov kws yog Vaajtswv tug kws muaj hwj chim luj kawg nkaus, tug tub khai. Vaajntxwv thiaj li qhuas Vaajtswv has tas, hab qhuas Daniel peb tug phooj ywg has tas, mej cov kws yog Vaajtswv cov tub khai, tug Vaajtswv kws mej ntseeg muaj hwj chim luj kawg nkaus, mej cia li tawm lub qhov cub lug. Cov lug no Vaajntxwv moog has rua Daniel peb tug phooj ywg kws nyob lub qhov cub cig cig hov, puab tsi kub nyab hov le. Hab ntawm nqai 26 tas puab cia li tawm lug. Nqai 27 peb yeej pum tau tas cov nom tswv kws nrug Vaajntxwv kaav, cov pej xeem hab cov tswv xeev, cov tuav xaam hab Vaajntxwv cov tub khai, puab lug saib Daniel peb tug phooj ywg. Thaum puab lug saib na, ua caag puab pum puab peb tug hov tsi kub nyab le. Muab tsi rho luj rua naav ntoo kaus mov si, ua caag ho tsi kub nyab le. Hab cov plaub hau tsi cawm ib txuj le. Hab cov tsi rho los tsi kub nyab le. Tsi taag xwb, puab lub cev hov yeej tsi tsw ib qho paaj tawg le na. Tsi muaj paaj tawg kws tsw rua puab le. Txhais tau has tas cuag le kws tsi yog puab poob rua lub qhov suav tawg le. Cuag le kws puab poob rua lwm qhov kws tsi yog muaj suav tawg xwb. Yog peb muab saib le no peb pum tau has tas cuag le kws tsi muaj nplaim tawg nyob nrug puab le. Tab sis qhov tseeb, puab yeej pov rua lub qhov cub tawg lawm na, puab yeej raug pov rua huv lawm. Puab tsi kub nyab, plaub hau tsi cawm, tsi rho tsi kub nyab, hab twb tsi tsw ib qhov nyuag paaj tawg le. Nuav yog lug ntawm Vaajtswv tug kws muaj hwj chim paav puab xwb. Ntawm koj tug kheej koj lub neej hab kuv tug kheej kuv lub neej, puas muaj tib yam nyuaj kws Vaajtswv paab koj thim plawg le kws puab peb tug nuav? Koj puas tau ntsib tib yam kws nyuaj heev kws koj yeej kawg tsi, Vaajtswv paab koj thim plawg qhov puas muaj? Puas muaj, leej twg muaj los puas muaj? Ntseeg tas muaj. Ntseeg tas muaj. Vaajtswv tug kws muaj hwj chim, nwg twb paab tau Daniel peb tug phooj ywg dlim ntawm cov suav tawg, dlim txuj kev tuag lawm. Tug Vaajtswv kws puab ntseeg, tug Vaajtswv kws peb ntseeg yog tuab tug xwb. Ces peb muab saib peb yeej pum le nuav, ntawm nqai 28, Vaajntxwv has tas ua Vaajtswv tsaug. Thaum nwg qhuas Vaajtswv tas los nwg tseem ua Vaajtswv tsaug hab. Qhov kws Vaajtswv khaiv tug tim tswv lug paab Daniel peb tug phooj ywg. Vaajntxwv nwg qhuas Vaajtswv hab nwg ua Vaajtswv tsaug. Nwg tseem has ntxiv has tas qhov kws Daniel peb tug phooj ywg dlim kev tuag, qhov kws puab dlim txuj kev tuag hov vim puab pe hawm tug Vaajtswv tseeb hab puab ca sab rua Vaajtswv. Qhov puab dlim txuj kev tuag yog puab pe hawm Vaajtswv, puab ca sab rua Vaajtswv hab puab tsi kaam pe tug mlom kub kws Vaajntxwv nchuav ntawd, hab puab tso plhuav puab txuj sa rua tug Vaajtswv kws puab ntseeg. Thaum peb nyeem txug cov xwm txheej no lawm, qha rau peb pum has tas koj hab kuv peb suav dlawg, yog peb pe hawm Vaajtswv, yog peb ca sab rua Vaajtswv, yog peb tsi pe dlaab pe mlom, hab peb tso plhuav peb neej rua Vaajtswv, ntseeg tau has tas Vaajtswv yuav paab peb ib yam li kws paab Daniel peb tug phooj ywg ntawd. Tab sis yog peb tsi pe hawm Vaajtswv, peb tsi fwm Vaajtswv, peb tsi ca sab rua Vaajtswv, peb tsi muab ua kev txaug kev txhum, peb tsi tso peb rua Vaajtswv, peb yuav tsi tau txais kev paab ntawm Vaajtswv. Hab muaj teeb meem tuaj peb yuav ntsib txhua yam teeb meem ntawd. Ntawm nqe 29 lub ntsab lus ib, Thaum vaj ntxwv pum txug Vaajtswv lub fwj chim lawm, vaj ntxwv xyaam fwm kuas txhua tug yuav tsum pe hawm tug Vaajtswv tseeb xwb. Ua caag thaum pib nwg kuas pe hawm tug mlom kws nwg puab tseg ca? Yog tsi pe hawm muab pov rua qhov ncauj kuas tuag xwb. Tab sis vaj ntxwv hloov sab hloov ntsws lub sij hawm kws nwg lug ntsib Tswv Yexus hab ntsib Daniel puab peb tug phooj ywg lawm, nwg hloov kag tug kheej has tas, hnub nua na, tug Vaajtswv kws puab ntseeg xwb yog tug Tswv tseeb lawm, ca le pe hawm tug Vaajtswv ntawd xwb. Hab nwg tseem xyaam fwm ntxiv has tas, yog leej twg thuam tug Vaajtswv tseeb na, muab tug kws thuam hov hlais ib dlaim zuj quas zug na. Nuav yog kev tsau txim lug ntawm vaj ntxwv kws tas leej twg tsi pe hawm tug Vaajtswv tseeb, hab leej twg tseem thuam tug Vaajtswv tseeb ntawd, muab nwg hlais ib dlaim zuj zug. Yog peb saib peb yuav pum li nuav, nqe 29 nuav qha rau peb pum txug has tas, thaum vaj ntxwv pum txug Vaajtswv lub fwj chim lawm, ntxhaj le kaam hloov sab hloov ntsws. Es hnub nua koj hab kuv peb puas tau pum txug Vaajtswv lub fwj chim kws Vaajtswv paab peb dhau lug lawm? Yog peb tub pum lawm, peb puas kaam hloov peb tug kheej pib dlua neej tshab nrug Tswv Yexus? Lossis peb xaav tas ok, tsi ua caag, Vaajtswv paab kuv npaum le caag los puas chawj, rau qhov kuv yeej paab tsi tau tug kheej, kuv nyob rau ntawm kaav lam. Yog koj txuj kev xaiv, yug txhob ca yaam kws yug kov tswv yeej hov lug tua yug tug kheej. Txhob ca yaam kws koj swb tau moo le hov lug tua koj tug kheej. Yuav tsum dlha kuam dlhau kauj ruam ntawd, lossis txhob nyob qhov neev taw ntawd. Lossis koj paub tas qhov twg ua teeb meem rua koj, txhob nyob qhov teeb meem hov ntxiv lawm. Yuav tsum dlha kuam dlhau qhov teeb meem ntawd. Tsis tas ntawd xwb, peb pum le nuav has tas, Daniel peb tug phooj ywg puab tuav tsawv puab txuj kev ntseeg, puab ua rua vaj ntxwv pum txug Vaajtswv lub fwj chim. Nyob ntawm nqe 30, vaj ntxwv txhaj le tsaa puab ua dlej num luj tshaj qhov qub ntxiv. Vaajtswv tsaa puab ua dlej num luj tshaj qhov qub ntxiv, kws yog lug kaav lub xeev Npanpiloos. Tej yaam nuav qha rau peb pum has tas, yog puab ca le ntshai vaj ntxwv, puab ca le pe tug nyuag mlom kws vaj ntxwv puab tseg ca ntawd, ces puab tsi muaj meej mom dlaab tsi kws ua dlej num sab ntxiv. Ces puab tau ua cov yog kaav kws cov nom tswv qeg qeg kws kaav pej xeem me ntsis xwb. Tab sis lug txug thaum puab ua rua vaj ntxwv pum txug Vaajtswv lub fwj chim lawm, pum tas yeej muaj Vaajtswv tag tag lawm, vaj ntxwv hloov sab hloov ntsws tsaa puab ua tug nom tswv luj tuaj lawm. Nws muaj ib kauj ruam le nuav hab, thaum peb nyeem txug nqe 30 nuav, muaj ib kauj ruam qha peb pum meej has tas, Vaajtswv muab qhov xwm txheej hov coj moog tsaa Daniel peb tug phooj ywg lub neej. Muaj ntau zag peb ntsib teeb meem, peb ntsib xwm txheej kev nyuaj sab ntxhw plawv, peb pheej thov Vaajtswv kom Vaajtswv muab qhov tshu tawm, peb pheej ua le ntawd. Tab sis Vaajtswv lub hom phaj, Vaajtswv xaav ca qhov rua peb kuas yuav txhawb peb lub neej, kuas peb nce ib theem tuaj. Vim le caag? Peb twb pum Daniel peb tug phooj ywg has tas, vaj ntxwv, tug Vaajtswv kws peb pe hov txawm tas nwg tsi paab peb los peb txaus sab tuag le na. Qhov no qha rau peb pum meej has tas thaum qhov teeb meem tshwm tuaj lawm, peb ca le has rua Vaajtswv los Vaajtswv, kuv ua koj tsaug qhov no koj muab rua kuv lub neej, es thov koj paab kuv moog raws koj lub hom phaj na. Nws txhaj le has tshwm ntawm phau ntawv 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 16, 17, 18 has tas txawm peb txom nyem hab peb tau zoo los peb ua Vaajtswv tsaug. Peb saib Vaajtswv lub hom phaj kws Vaajtswv npaj rua peb, muaj ntau yaam peb yeej tsi to taub, peb tsi nkaag sab. Tab sis qhov no qhov kws Vaajtswv paab peb yuav hloov peb tug kheej, kom peb yuav pib dlua neej tshab nrug Vaajtswv. Es kuv ntseeg tau tas lub vij nuav lub vij thib ob ntawm xyoo 2020 xwb, kws peb tseem yuav pib dlua tshab lub neej nrug Vaajtswv mus tom ntej ntxiv. Nws lub vij kuv yuav qha txug zaj has tas, ua ntej qhov kws peb yuav pib tau lub neej dlua tshab, peb yuav tsum pum peb tus kheej. Yam kws yus ua tsis yog yuav tsum pum tus kheej. Thaum koj pum tus kheej lawm koj txhaj le kam hloov yam kws koj ua tsis yog ntawd. Qhov teeb meem peb hloov tsis tau rau qhov peb tsis pum peb tus kheej has tas peb ua tsis yog, peb thiaj tsis kam hloov. Nws lub vij peb yuav kawm txug zaj has tas peb yuav tsum pum peb tus kheej has tas peb ua tsis yog lawm peb thiaj li hloov hab mus pib dlua tshab nrug Vaajtswv rua xyoo tshab tom ntej no. Cov me cov phooj ywg tuaj tshiab hab, rau qhov lub xyoo nuav peb yuav pib dlua txhob nyob qhov qub lawm, pib dlua tshab lawm, kuas txuj kev ntseeg nce ib theem tuaj, kuas txuj kev ntseeg luj hlub tuaj. Tsis yog ntseeg Vaajtswv 10 xyoo nyob le qub, 20 xyoo nyob le qub, 30 xyoo nyob le qub. Ua li kuv tuaj has ntau zag rov qab has dlua, peb cov kws muaj me nyuam peb txhaj nkaag sab txug zaj nuav. Tus me nyuam kws peb yug tau lawm, ib nub mus rua 5 xyoos yog nws tsis luj, peb cov nam txiv peb tu sab heev. Tus me nyuam ib nub rua 5 xyoos hov, thaum 5 xyoos nws luj hab dlha tau kev yeej khov kho lawm. Tab sis thaum tus me nyuam 5 xyoos nws tsis luj, peb cov nam txiv peb yeej tu sab, peb taag kev ca sab tas tus me nyuam tsis luj lawm. Peb yeej taag kev ca sab, peb tsis has rua nws, tab sis peb taag kev ca sab. Thaum nws 5 xyoos rua 10 xyoo, rua 15 xyoo, nws tawm ncauj tsis noog lug, peb chim heev. Kuv tab tom qha kom peb pum tau tas peb txuj kev kws peb ntseeg Vaajtswv, yog peb tsis luj hlub, peb tsis noog Vaajtswv lug, Vaajtswv yuav tu sab chim rua peb tug kheej heev. Es hnub no Vaajtswv txuj lug qha kom koj hab kuv peb yuav tsum pib dlua tshab ua lub neej nrug Vaajtswv. Yam ib, peb txhob mus ua kev txaug kev txhum, peb txhob pe dlaab pe mlom. Yam ob, peb txhob ntshai has tas thaum peb lug ntseeg Tswv Yexus lawm peb yuav raug txav kwv txov tij. Peb txhob ntshai has tas peb lug ntseeg Tswv Yexus lawm peb yuav ntsib kev txom nyem. Peb txhob ntshai has tas peb lug ntseeg Tswv Yexus lawm peb yuav ntsib teeb meem. Peb txhob ntshai. Muab lub neej fij kag pub rua Vaajtswv, tso plhuav lub neej rua Vaajtswv. Tus Vaajtswv kws muaj hwj chim, tub paab tau coob leej ntau tug Vaajtswv txuj lug dlim lawm, nws yuav paab koj paab kuv paab peb ib yam nkaus le ntawd. Yog peb tso plhuav tus kheej rua Vaajtswv, peb pum Vaajtswv lub hwj chim. Es thov Vaajtswv foom koob hmoov rua koj rua kuv rua peb, kom peb tau txais txuj kev cawm dlim lug ntawm Vaajtswv, ib yam li kws Daniel peb tug phooj ywg kws tau txais txuj kev cawm dlim lug ntawm Vaajtswv. Peb thov Vaajtswv ib zag ntxiv. Vaajtswv peb leej txiv, peb ua koj tsaug, koj txuj lug qha rua peb pum txug cov tuab neeg kws nyob huv koj txuj lug sau tseg ca, lug ua pov thawj rua peb txhua tug kom peb ruaj sab has tas koj tub paab tau cov tuab neeg kws nyob koj txuj lug dlim ntawm txuj kev tuag, dlim ntawm vaj ntxwv txhais teg, dlim ntawm tej suav tawg. Qhov kws puab dlim ntawd vim puab fwm koj, puab pe hawm koj, puab ca sab rua koj, puab txhaj le dlim ntawm txuj kev tuag. Vaajtswv tub, koj txuj lug qha rua peb ntuag peb has tas hnub no peb pe hawm koj, peb fwm koj, peb muab peb lub neej txuj sa fij rua koj, koj yuav paab kom peb dlim tej teeb meem tej kev nyuaj sab ntxwv plawv, ib yam li koj tau paab puab Vaajtswv ntuj. Tab sis Vaajtswv yuav muab yam twg tsaav twg koj ca rua peb neej kom peb hloov, thov koj paab kom peb tiv dlhau yam ntawd, es yam ntawd koj yuav ca kom hloov peb lub neej kom peb yuav ua tau ib tug me nyuam zoo tsim txaj rua koj. Peb ua koj tsaug Vaajtswv ntuj, peb ua koj tsaug koj txuj lug txhua yam nuav, lug ntawm Yexus Khetos lub npe zoo kawg nkaus. Amees. Ua Vaajtswv tsaug.